paṭipakkhittaparikkhāraṃ dānāni imāni saṅghadānāni imāni buddhapūjā cīvarapūjā dānāni imāni idānāni paṇṇadānāni nānāvidha dānīyavatthūni āyasmanto dakkhiṇe dukkhaṃ ciñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ datvā sukhaṃ paribhuñjantu. Paridāna. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā sabbe nakkhattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā duṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudiṭṭhiyā. Dānādi samattho homi pasannā lokasammatā supaṇṇatā lābheyyaṃ jātijātiyaṃ sallābheyyaṃ mahātejā gambhīra sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ lābheyyaṃ jātijātiyaṃ. Paccantu kālena sassasampattihetu ca phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayassa abhijito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī sakkhi hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā sabbadariddrā pamuccantu nibbānassa paccayo hotūti. একটু সময় লাগছে, একটু সময় একটু তোমরা একটু শুদ্ধ হয়ে যাবে, তুমি যেন সব দাঁড়াবো, সালাম করবে, সত্য ভাষা। আমার নাম আমি সাথে সাথে বলি, সে তোমরা অন্য বলে বলে। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇehipetam parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvācco ca anatimānī. Santussako ca subharo ca appariccho ca lakkhavottī, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtā Abhikkantā, te vata bhava navasesā. Dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye bhayātītā, ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sabbamanussena vā, sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā, sabbarogā sabbantarāyā, sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena, hotu me jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu. শ্রদ্ধাবান dayok dayika upasok upasika brindogon, utsobor porbo sej oi gelogoi amar, se poredi amare prithibi Hoite ettokkon tebule dol dol hoda dhormo hoda hodon, Buddhism byakkhya gotton, bekkuno hi hoide grohonjoggota, emon emon desona gurinei, orthonoitik, hi hoide, ecche, jemon dhoro, akkorik, dhormiyo bibhinno bishoy, manuchchore poramorso dinei tara je ekkan seba guri etton, eto goronar poreo Parbotto Chottoramor ei je oshanto poribesh birajoman. Ei bhante guno amra hi olung, amar obosta hi olung, ami hudu gelong? Te siyan. Bastobe ekkan jukti ekkan hoda noi ni, oi de noi? Ami hudu gelong, amar obosta hi olung, te. Eta hosno gotte ai. Bastobe ei Tripura yo, tomar Buddhist-ottun ba tumi ja, tomar Buddhist olode, sittun no dega jai, hoda no hor. Edo aro tomattun no dega jai mane Buddho dhormo. Mane bab bhongi baredi ja dega jai ai. Te onno dhormo hudu besi gora hobor no pem. Kintu je amare dega jai, tar karone hoda bartai, je mane ekko joto mane bujede ekko bekti ai, Buddho dhormo upolobdhi guri pare emon ekko bekti de. Ei dole buje emon ekko bekti hijebe hoda batta hoi. Tobe se hoda te mone dili gurinei sohojogita guri age jabot. Te hotte aro gorbo gorer. Hoide Nanda Bhante do hoide ami aji degi, ami aji degi. Ei, orthat ekkan mane bar gore bai, sabar toledi ai. Te ekkan hotte hoide, aro do hoide ami aji degi, ami aji degi. Ei amar gorbo. Hoide hoto mane seba gocche. Ami hoide ani ar ami hoide bujele bujele tara manuj hoide suk guri. Hoide, orthat Nanda Bhante do age musu dago. Hoide iya, ta dukan da asile, oh. Te guri diya laga ta Hindi ai. Te sot totte, ta ekjon honde, ta Hindi sa putu dibo hobare ni hodo. Hoide se no mui hobor no pangor, te bhante mora putu dibo. Hoide mone so asa guri de ai. Te ja tore hoide ta putu dibo mui hobor no pang. Te ta putu dibo mui se ekkan hoda holo. Te ta ekjon honde bhante, hoide ta putu je ki hobo. Mo ta hi dada hi tui no de dal mo hobo de. Ejo, ejo no, ejo no, hotte ai. Ejo amara guribo. Ejo hi bujo. Nai, nai, hotte ai. Ado jano na, na, e bimana kan hotte hotte. Di? Ya, ta dupa, di hotte, mejor, udi udi manuj. Tale hoda dibo, ei je ke jano so, angelo de. 50,000 tenga. Ei manucchun na bujje bujje gotton. Sadharon manuj 3 lakh, 2 lakh, 2.5 lakh hono no baje. Ar te em ba iye oile hi bara 50,000. Boro nogor te manuj rai. Ekka hidu mane budu bara gotton, tange tange hande. Jao, ek sero 50,000 tenga te birat bepar. Ar judi army sagori guri eron, ta dam hobor no pai. Ei bala hobor no pai. 5,000 tenga, 6,000 tenga dam, tara jibonot gojjo kina somna hoi. Hi? Jara army sagori goron, sigun bek dam hobor ekka motamoti bujone. Sigun mote se birat dan se. 50 lakh ugure dan, rao ta 50,000 tiya. Jene hote, mote, ibe da kanan baji dibo. Man baji dibo, man to pondit nore da ka guru kotha mote. Dono re majurai. Esu je mongan ekkan sidi diba dibo. Pondit, are doka, pondit, sidi. Te je holo, pada mui 1 lakh dongor. Te se nore ekka idu manan tulo de. Ar mo ham more mottun ekka line dongor na moro na tulo de na mara moro de sai dibo. Te se na kami yela gelo. Jemon iya, somajot guru guriyan. Bolo na guriyan, jai, tun ta ayo na ka ka guru guru na. Bharat sanya, Bharat sanya de. Are lo te aloi. Age age de bacha na koi, motu koyo na mo ho ro ba. Tara redi, mane bilai bahana, pine omuk somuk, subide osubide, hot biyabo, tumi hi hebo no hebo, hot hebo. Tini age age tara already bebosta goron. Jemon bibhinno jat, bibhinno poribesh. Jemon hille pojjo tumi idu phalgi loi dile, aro ali besi to edona dona. Mane, dole dole ekkana phalgigan pokka guri mone hole ecche. Sir bek bekke, undi poja, undi tuli boro, jala tel ta unda ba. Muro tara camera tulo lagile, te iyot tara ekkan photo dibo ar dega lage bor. Indi hajor madi guri jonga, idu daiga tani lage 70,000 tani lage phalgi. Te siyan manuj oi, ta design boda iyan, design oi. Siyan ekka dangor bek gana, 50,000, 90,000 holo. Te siyan do duri, siyan huru tuli diyon doi. Karon bibhinno jat guru jat guru ekkan ekkan no thai. Te jao, nande so dangor jonno 50,000, 60,000 ekkan dangor jon phalgi. Te sade bujiye. Te hote hille siyan. Duno galan guri jar, un sange hidi poja uli ma, hokka guri bolo hote. Hidi gala ekkan dangor dangor. Undi gor ekkan bijora no don. O ye hote ecche, kumar dawar dara. Ei obosta. Sidu hi guriba? Motamuti fan di dibak.